kekatang panalangin ding makatuking kayaduanan. Mass intention, kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Orlando Ocampo, George and Pam Santiago, Maria Teresa Dizon, Abelina Santiago, Joseph Alfred and Mael Salonga, Jason and Patricia Salonga, Arnie Michelle Santiago, Sikat Almario family, Teresita Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernald, Christian Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Lebria, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Estela Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny and Miguel Carlen, Sean and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie, Ronnie Gatus, Ning Paarit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Abelina Salonga, Joseph Alfred and Mael Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfred Jr. and Alice Kayanan, Anika and Aliana, Manuel, Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick and Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolly Javier, Clarita, Ryan, and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nereo, and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric De Och, Pablo and Reynalda Giao, Constantine and Bless and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Joseph and Reina Magtoto, Gerald Salonga, Ray and Jessica Evangelista, Paciencia Sanchez and family, Randolph Joselito Sanchez and family, Eileen Manyalak and family. Para king wedding anniversary da ri Joey and Lucille Angeles, Ronilo and Jennifer Bisda, Jose, Piping and Purisima Bituin. Para king birthday da ri Reina Magtoto, Josalen Garcia, June Sanchez, Arcel Gilas, Bienvenido San Antonio, Kulin Dinjotian, Marcy, Sharon, Consolacion David, Pauline Kayanan. Para king safe trip nang Jose Laksa and family. Para king makapasubaling kayaduanan di Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Inco, Teresa Jeremy, Ramonita and Ronaldo Bolos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Inco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Ener, and Jerry May Paarit, Michelle Ann Paarit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manluta, Jay and Chi Careon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abner Eugene Gosum, Vivian Lapira, Maxem Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leocris Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Sangrila Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Secharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suba, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Sutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Perdy Nuki, Lita Manarang, Jen J. David, Lutgarda and Gloria, Raul, Lenny Gosum, Chesley Grace Aguilar, Gemini Kayanan and family, Aisa Salonga. Para king malagwang kapaldanan di Engineer Fred Menes, Lucia Flores, Maria Gracita Santiago, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Josephine Calma, Aime Gosum, Marcelino Lagman, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Jenali Gatbonton, Almario Manlutak, Erlinda Calma, Obita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Ingco, Josie Ingco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Maño, Attorney Garcia, Epipania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo Enjo Tantengco, Araceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kembao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zaccheus Meneses, Lucia Flores, Joseph, Berta, and Jos Montemayor, Margie Inco, Teresita Montemayor, Alfredo Serrano, Jose Piping Bituin, Esting Estrella, Francis Garcia, Santiago Santiago, Pedro Salonga Jr. Para king kapayapan ding kaladua di Jonathan, Teresa, Arcadio, Rosalinda, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Miner de Mesa, Ricardo Sia, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lito, Lina, Bening, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Ipi, Diding, Kari, Boy, Let, Leonie, Roel, Magdalena, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Eufrasinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina Taruk, Paulina, Elfleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francine, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Prudencio, Rosa, Joland, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Orit, Austin, Paulina, Feliciana, Macario, Vicente, Joseph, David, Carlos, Heracilio, Dionisio Fernandez, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrude, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felipe, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julia, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess Pascual, Mary, Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedicto, Alan, Teodoro Senior, Elena Pecson, Jerome Lopez, Christopher, Conrado, Antonio, Ruben, Jacinto, Rodolfo, Manyo, Narciso, Lourdes, Aurea, Benjamin, Cecilio, Renato, Doña Elena Pecson, Jesus, Corazon, Domingo, Castro, Felix, Domingo, Manunang, Jose, Romana, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, at Emilio, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe yang parati kekayu. At keka antimurin. Magrasyang sisilim pu kekayu ngan. Magrasyang sisilim mu naman pu. Ngeni, ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, inaus me i San Ireneo ban ipaglualu na ing kekang katutuan at ipagdalang kapayapan ing kekang Santa Iglesia. Kapamilatan da ring keyang panalangin, pasulungan mu ing kekaming kasalpantayanan at lugud. Ban keta, parati kaming masigasig manimuna king pamisanmetung at kapayapan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Amos. Makiramdam kayu, o memalen na ning Israel, kaniting mensahe na ning Ginu a selita na tungkul kekayu. Ikayung kabilugan a bansang tinaid nang linual Ehipto, ngana, karing sablang bansa keti king yatu, ikayu mung bukud ing pinili ku at pigmalasakitan. At ita ing makasubi king batayan na ning kekayung kasalanan, at ita ing sangkan nung bakit sukat da kayung parusan karing kekayung kasalanan. Maglakbe la waring miabe ring adua katau, nung e pa mu pikasunduan? Mamias ya wari ing leon king kagubatan, nung ala yang ikit a apangan na? Galyon ya wari ing anak a leon king keyang kuweba, nung ala yang arakap? Marakap ya wari ing ayup king bitag, nung ing bitag ala yang apan? Mibugnus ya wari ing bitag, nung alang tinagkil kanite? E la wari mangatakutan ding tau, potang ing trompeta ning labanan tutsup ya? Atin waring sakuna a mapalyari king siudad, nung e na pa peparala ning Ginu? Kapilan man e ya darapat nanuman ing Ginung kakatas-katasan, a e no mu sa papabaluan king planu na ring propetang keyang talasuyu. Linipul ku la ring mapilan kekayu, antimo ning depat ku karing tau ning Sodoma at Gomora. Ding mengatagan kekayu, mengari la king milalablab a dutung a mesagip king silab. Makanyan man e kayu pa murin migbalik a lub kanaku, nganang sinabi ning Ginu. Uli na niti, o memalen ning Israel, parusan da kayu, uling depatan yu ing anti kaniti, magsadya kayung marap king atul ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran, ulitan taya pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Dios kang e maburi king dewakan, Kapilan man ing taung marawak, e me katulan. E mu man buring akakit ding taung palalu pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Kasaman mu ngan ding mangarawak a tau, keka lang lilipulan ding mangalaram, ding taung mapaglinlang ampon tampalasan, kasama no ning Ginu pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Dapot aku, uling tutu mu kung kaluguran, malaus ku king bale mu. King mitmung takut, samba ku, kilub ning banal mung templu, pakibat pu. O Ginu, ituru mu kaku ing kekang katuliran. Aleluya, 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 Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, atilu ke karing amanung babie-bie alang angga. Aleluya, aleluya, Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang sinake ne Jesus king bangka, tikian de ring alagad na. Biglang dinatang ing masikan a angin king dayat malat. Halus mitakpan ya ing alun ing bangka. Dapot matudtud ya kanita i Jesus, lepitan de ring alagad at ginising de. "Ginu, iligtas mu kami," ngara keya. "Mangamate tamu." At sinabi na karela, "Bakit mitatakutan kayung makanyan? Karitak yu namang kapanaligan." Tinikdo ya kanita. Sebian na ne ing angin at dayat malat, at mika maragul a karatunan. Mingapamulala la ngan at ngarang sinabi, "Nanu yang klasing taung iti? Pati ing angin at dayat malat mamintu keya." Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, happy Tuesday kekayu ngan. O, malyari pung paki-greet tala namang happy Tuesday reng kasiping tamu. O, kumusta ko pu? Yes, mayap mu naman pu't masalese. Uling God is good. All the time, God is good. Tandanan tamu sana parati. Masakit man ing bili, ing Ginu never na katamung itabili. Amen? Amen. O, palakpakan taya pu ing Ginu king kayapan na kekatamu. Atyu tana pu king Martis ning ka-13 Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin pu ngeni, kaya makamalutu ku, pagmasusyan taya pu ing kapiesta nang San Ireneo, ne pu, o Saint Irenaeus. Metung a obispo at martir ning Santa Iglesia. Meging kapalit man ing bie na, pero ita e ne sinayang uling binie ne ita king Apung Ginu. Linaban ya king metung a e masanting a bage at piglaban ne ing Ginu kekaba na ning bie na. Anya pung Domingo, dimdam taya ing ebanghelyu tungkul king pamaging tutung disipulo nang Kristo. If following Christ never costs you anything, you're not following Him. Ita ing metung a tema, ne pu. E masagli kasi, e mayan ing pamaging talatuki na ning Ginu. Pero naman, kapamilatan na niti, potang tapat tamung tinuki keya, karin ya maging dalise, at karin tamu mas maging mayap a tau. Amen? Amen. Ne pu. At king pamanyundu tamu king pamaging disipulu nang Kristo, ing ebanghelyu tamu ngeni, atin yang masanting a tuturu kekatamu, metung a disposisyun na sana, agyang nanung malyari, e milalako kekatamu, anting talatuki nang Kristo. Minsan pu, memasyal ku king metung a mall, keni pu king kekatamung lalawigan, Pampanga. At saktu kanita, atin balamu art exhibits, dareng aliwa-aliwang Kapampangan painters, ne pu. Maka-amaze la ring drawings ampong paintings a gewa ra. At metung pu kareng talagang pinukaw king atensyun ku, na talagang tinuknang kung malambat, ban pakalawan ke't pagumasdan, ya pin ing metung a larawan, na ning metung a bingut, na atyu king salu nang ima na. Ne pu, ing bingut makayama ya ing lupa na. Ne pu, at ne kasing kakalmadu, kapanatag, ampong mitmu yang kapayapan ing lupa na. Balamu mu, ketang painting a ita, the baby feels so safe, secure, and peaceful. At neng kapanatag lupa, mekad, uling balu na king sarili na, king salu nang ima na, alang pwedeng makapanasakit keya. At metung pa, balu na that everything he needs will be taken care of by his mother. Ne pu. Ngeni, Among, bakit ye pu abanggit iti? Nanung connect na pu king kekatang pamigunam ngening aldo? Simple mu pu. Kalupa na ning bingut king salu nang ima na, makanyan tamu dapat king disposisyun tamu pangaras king Apung Ginu. This is what our attitude should be as Christians. King salu na ning Ginu, tandanan tamu alang pwedeng makapanasakit kekatamu. Amen? Amen, ne pu. King gamat na ning Ginu, parating safe tamu. King lugud na kekatamu ning Ginu, ala tamu dapat pitakutan king bie tamu. King ebanghelyu tamu pu ngeni, dimdam taya ing metung mu naman a sikat a ebanghelyu tungkul king pamagpanatag na ning Ginu tang Jesucristo king metung a bagyu. Na menibat king ebanghelyu nang San Mateo, chapter 8, verses 23 to 27. Reting alagad kayabe ne ning Ginu, makasake la king metung a bangka. Kabang atyu la king dayat malat, king dagat, ing metung a masikan a bagyu, disnan na la. Talagang mikatman la king takut, king karug para king bie da. Uling siguru, sabi na pin ning ebanghelyu, alus ing alon, kakanan na ne ing bangkang sasaken da. Balu yu pu, ditak mu pung info. Kareng Hudyu, ing dagat, metung ya pung makatakut a lugal. Panwalan da kanita, lugal do ring miyayaliwang makatakut a nilalang. O, makatakut ne ing dagat, mekadagdag pa itang sikan na ning alun, napapaspas karela ing angin a bubyung, kaya tutung mengatakutan la reting alagad. At kabang magpanik la ngan, matataranta la ngan para king bie ra, ating metung karelang matudtud ya mu. Balamu, ala ya man pigagap, ne pu. O ita, ikit de ing Ginu, payapa yang matudtud king metung a suluk. Mekad, ne pu, nung mepagal ya rugu ing Ginu, king gewa nang pamanulu ampon pamanaral ketang patingapun a ita. Kaya o ita, ikua nang mipatudtud manyawan. Kaya anyang matataranta na la, magugulu na la, ginising de. At nanung sabi da keya, "Ginu, iligtas mu kami. We are perishing," ngana, "mangamate tamu keni," ngara rugu keya. Kaya o ita ing Ginu, migising ya, ali uli na ning bagyu, nune king keyalan dang diwala keya ring alagad na. Kaya ing Ginu, nanung sabi na karela? "Karitak yu naman kapanaligan, karitak yu naman kasalpantayanan." Tinikdo ya at inutus ne ing uran, at ing dayat malat ning angin natuknang, At kasabi na pu nita, meging payapa ngan ing egana-gana, kaya tutung mengapamulala la reting alagad na. Siguru ngana ning Ginu, nananu kayu, atyu ku, kayabe yu ku, mas mayupaya ku kesa king nanu, nanung pitatakutan yu, basta kayabe yu ku, e da kayu paburen, sagut da kayu. Amen? Amen ne pu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, dakal pu kekatamu, king aldo-aldo ring bie ra, mamarap la naman kareng aliwa-aliwang klasing bagyu. Ne pu, minsan king pamilya ra, minsan king kabiayan ra, minsan king sakit a digpa karela, minsan pati king kasalpantayanan da king Ginu. Ne pu, kat kalupa da reting alagad na ning Ginu, mipapaisip tamu kareting mangasikan a bagyu na daratang king bie tamu, obat balamu neng minsan matudtud ya ing Apung Ginu, obat balamu ata ala yang pakialam kekatamu ing Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, nung isipan mung ala yang pakialam keka ing Ginu, e ne sana meging tau ban ikabus na katamu. E ne sana pepapaku king krus ban iligtas na katamu. Tandanan mu, misakitan ka man, dakal ka man pagdalanan, kapagsubukan, bagyu o problema king kekang bie, ing Ginu yang metung a tau na kapilan man e na kalakuan. Amen. Amen ne pu. Ini sanang ebanghelyu tamu ngeni, paganaka ya kekatamu. Na lawan yu na, reting alagad bala da, ala lang kayabe keting bagyu. Pero ing akalingwan da, atyu ing Apung Ginu. At pagkayabe me ing Apung Ginu, alagpasan mu agyang nanu. Amen. Amen ne pu. Agyang kareng aliwa-aliwang bagyung daratang king bie tamu, minsan isipan tamu, ala yang gagawan, pero king kamatutuanan, gagawa yang paralan ban ikatamu saupan. Kaya pakatalan tamu mu keya, kareting mangasakit a sitwasyun, kareting bagyung daratang king bie tamu. Nanu pa ta, milabas ya rin yan, at kalabas na ning bagyu, akit mu, mas maging kang matibe anting tau. At e mu isipan lakwan na ka ning Apung Ginu, uling kayabe me, agyang karetang panaun a nung nukarin balamu ala na, gagawa ya pa murin paralan ing Apung Ginu. Amen. Amen ne pu. Tandanan tamu, ing Ginung panwalan mu, ing Dios na atin tamu, maigit ya kesa king nanu o ninu. Maigit ya king problemang pagdalanan mu ngening kasalukuyan. Maigit ya king sakit a tigpa keka. Maigit ya king pagdalanan mung kasakitan ngeni. Kaya ipagkatiwala mu keya ing egana-gana. At panwalan ku pu, datang ing aldo, salese mu rin king saup na. Keep trusting God. He is always in control, even when things may seem out of control. Amen? Amen ne pu. Kaya ing hashtag tamu pu ngening aldong iti, Martes ning ka-13 Domingo ning karaniwan a panaun, panagkat na kekatamu ning Apung Ginu, maging kalmadu tamu at magtiwala tamu keya kareting bagyung daratang king bie tamu. Nanya ing hashtag tamu? Keep calm and trust God. Malyari tayu pung ulitan. Hashtag, keep calm and trust God. Kaya kapatad, nung anything babagabag keka, problema king pamilya, problema king sakit a digpa keka, problema king obra, e ka migaganaka, ipagkatiwala mu keya. Tandanan mu, misan ku na pung sinabi kekayu, reng pile manakit la, reng bulag, ay, reng pile makalakad la, reng bulag manakit la. Ne pu, ika pa kaya, e ka imposible king Apung Ginu, kaya pakatalan mu mu keya. Male mu, kagising mu potang abak, ing tangadmad mu keya, mibie ne keka, uling pekatalan mu keya. Kaya nanya pu ing hashtag tamu, keep calm and trust God. Kasanting na pu panagkat kekatamu ing Apung Ginu. Balu ku pu balang metung kekatamu ngeni, ating problemang daralanan, bagyung susulungnan king bie. Agkatan na katamu ning Apung Ginu, magtiwala tamu keya, maging tamung kalmadu, at akit tamu, salese mu rin ing bage-bage king bie tamu. Kaya metung pung assignment. Ing assignment tamu pu, kilub ne mu angga ya bukas. At nanu ya pu ing assignment tamu? Malyari pung Kalingwan taya pa ing nanumang problema tamu at magtiwala tamu king Apung Ginu. Amen? Amen. Male tamu potang gewa ta ita, agyang itang imposible, maging posible. Amen. Amen. Kaya nanu ya pu ing hashtag tamu? And trust God. O, talakad tamu pu ngeni. Kaluguran kung kapatad, i Kristo kaluguran ne ing keyang iglesia, antabayanan ne at ingatan ne. Uli nita marap ta keyang mitmung tiwala at nga tamu ngan manalangin, Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ulitan taya pu. Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ginu, ipagkalub mu king ding sablang tau miligtas la, at akamtan da ing beluan ning katutuan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ipakit mu sa ing pamaningat mu karing alang obra, ipagkalub mu ing agad la sanang manakit matatag a kapanintunan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ginu, maging matibe ka sanang kuta para karing mayayalipus ta, metung a matibe kuta king oras ning kaligaligan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kautusan ning lugud, kapamilatan ning pamanuru mu kekaming sumaup, magkarga king pupusanan ding aliwa, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing balayan mu. O Ginu, kapamilatan ding kekang amanu at niting Eukaristiang kekeng pagmasusyan, saupan mu ke sanang mikalubus a tiwala keka at karing kapara ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu ngeni. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapagmagmasusyan mi ya iting piesta nang San Ireneo, ayampanganan na ka sanang ligaya niting Eukaristia, pasulungan ing lugud mi king katutuan, at saupan neng manatiling matatag king kasalpantayanan at pamisan metung ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir i San Ireneo, tikian ne ing alimbawa nang Kristo, at dinaun ne ing keyang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king keyanan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ing sablang pari at magpari. Ganakan mu la naman ing kapatad ming pepainawan at manena ing subling mie, at ing sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe i San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol, dina San Pedro at San Pablo, at ding sablang banal, i San Ireneo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ming kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pu ambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni pu matula talang ampangan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, kapamilatan da reting banal a misteryu, palubungan mu sa ing kekaming kasalpantayanan. Nung makananu ing banal a obispong i Ireneo, disnan na ing alang anggang ligaya, kapamilatan ning keyang katapatan angga king kamatayan, miligtas na ke man sana king kapamilatan ning pamibie-bie mi king kasalpantayanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan at mingat ko sana parati kareng wad a propeta. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu.